Un plan à 3. Bon allez, et je vous mets sur YouPorn après. Allez, ah. Oh, les chiens, oui. Ah, le regarde. Attends, faut le gars la genou. Oh putain. Oh, je monte au 7ème ciel. Oh putain, j'ai chaud, hein. Bon, on redescend. On redescend. Eh oh, on redescend. Mais il arrive pas. Prenez les deux. Non. Ça me gaz, mais tout le monde. Moi aussi. Eh, bloque-le. En plus, elle redescend. Vas-y, tu bloques lui, toi, moi je bloque. Ah! J'ai pas l'air sympa avec mon maillot. T'avais ça, regarde. Moi, c'est que ça se voit pas. Là. Il arrive ou quoi, là? Ils sont partis, des salauds. Arrête, il est bloqué. Non, mais il va arriver. Le temps que Bourboule descende. Ah oui, là. Là. J'espère qu'il n'y a personne dedans. Hein. Faut que je me casse. On va toujours le mettre dedans. Avec le mauvais bouton. Oh, Alicia! Oh oui! Alicia! Oh! Punaise! Je suis moide! Il fait une... Ah! C'est grave! Ah oui! Ah! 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 Oh oui!